Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nika Hartanti dari kelas P19A, NIM P19035, Fakultas Ilmu Kesehatan, jurusan Diploma 3 Keperawatan, Universitas Kusuma Husada Surakarta. Baiklah, di sini saya akan melakukan tindakan atau prosedur batuk efektif. Di dalam batuk efektif ini terdiri dari 4 tahap, yaitu tahap prainteraksi, tahap orientasi, tahap kerja, dan yang terakhir terminasi. Tahap prainteraksi terdiri dari melakukan verifikasi data dan mempersiapkan alat. Baiklah, di sini alat yang saya butuhkan ada tisu, bengkok, ada perlak dan pengalas, ada sekutum, dan air hangat. Baiklah, langsung saja kita masuk pada tahap orientasi. Bisa dimulai dengan menyapa pasien atau memperkenalkan diri. Selamat pagi, Pak. Perkenalkan, saya perawat Nika yang bertugas pada shift pagi hari ini dari jam 9 sampai jam 5 sore. Boleh sebutkan nama sama alamatnya, Pak? Nama saya Bapak Tata Muhammad Subuh. Boleh saya lihat dalam identitasnya? Ya, dengan Bapak Tatang, alamat Solo. Baik Bapak, di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Saya akan menjelaskan prosedurnya. Yang pertama, saya akan membantu Bapak duduk. Terus yang kedua, nanti Bapak menaruh tangannya di dada sebelah kiri dan tangan satunya di perut, dan nanti merasakan hembusan nafasnya. Dan untuk urutan selanjutnya nanti Bapak tinggal mengikuti instruksi saya ya, Pak. Baik Bapak, saya akan mencontohkan. Saya akan menghitung 3 kali hitungan seperti ini. Mengerti, Pak? Tujuan dari batuk efektif ini untuk melatih otot-otot pernafasan agar dapat berfungsi dengan baik. Yang kedua, untuk mengeluarkan dahak atau sekutum dalam jaluran pernafasan. Sebelum saya melakukan tindakan, apakah ada pertanyaan, Pak? Baik, jika tidak ada, saya permisi untuk cuci tangan terlebih dahulu. Menjaga privasi pasien. Baik Bapak, bisa langsung Pak, saya bantu duduk. Bapak bisa minum terlebih dahulu sebelum selanjutnya bisa meletakkan tangannya di dada sebelah kiri. Selanjutnya meletakkan tangan sebelah kiri di perut. Lalu mengambil nafas dengan hitungan 3 kali hitungan, tapi dengan mulut tertutup. Bisa Bapak bisa dimulai. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yang terakhir nanti perutnya ditahan, terus mulutnya dibuka. 1, 2, 3.
saya sudah selesai melakukan tindakan membantu efektif. Gimana Pak perasaannya? Apakah sudah nyaman? Baik, nanti 3 jam lagi saya akan kesini mengecek kondisi Bapak. Jika sewaktu-waktu Bapak membutuhkan sesuatu, nanti bisa memencet